Tere tulemast Võrkturunduse lehele. Minu nimi on Kristjan Kiis. Olen palju kordi mõelnud aastaid otsimas lahendust mingisugusele ühele lihtsale, ühele sellisele tegevusele, mis ei tekitaks minus trotsi, mis ei tekitaks seda, et ma pean, mis oleks hea teha ja mida ma saaks kontrollida. Inimese loomuses on juba kontrollida. Me tahame kogu aeg kontrollida, nii, kuidas see käib. Ja teate, see on kogu aeg olnud. Ma olen seda kogu aeg teinud, aga ma hakkasin analüüsima. Ma hakkasin mõtlema, mis see siis on. Ja mul on see võti olemas. Alustame sealt, mida me ei saa kontrollida. Me ei saa kontrollida, kui mitu lepingut tuleb. Me ei saa kontrollida, kui tagasi minnes mitu inimest tuli kohale, kui me neid kutsusime kohtuma meiega. Me ei saa kontrollida seda, kas inimene oma lubadust peab. Aga mida me saame kontrollida? Me saame kontrollida enda kõnesi. Näide. Võtta näiteks 4 kõnet iga päev. Või 2. Või 1 kõne. Aga võti peitub seal. Tee seda iga päev. Võta endale väike tükikene aapäevast. Olgu see 5 minutit või 10 minutit. Kui sa oled väga tubli, võta 15 minutit ja sa suudad teha 4 kõnet päevas. Kõne läheb lugema sellest hetkest, kui teine inimene vastab ja ütleb halloo või tervist. See, kas ta tuleb kohtumisele või ei tule, ei tohiks olla eesmärk. Otsene, see võiks olla pikemaajaline eesmärk. Lühiajaline eesmärk on saada infot, küsida küsimusi. Ja mõte on selles, et kui sa teed iga päev natukene oma äri nimel, oma äri jaoks, siis sealt tulevad küsimustele saadud vastused. Inimene näeb, et sa kontakteerud temaga. Ja sealt tulevad kohtumised ja sealt tulevad lepingud. Ja sealt tulevad tulemused ja sealt tuleb elustiil. Ehk kui sa nüüd teed mõned kõned iga jumala päev. Võti iga päev. Esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede, laupäev, pühapäev. Mõte on teha teatud arv kõnesi. Iga jumala päev. Ja sealt tulevad tulemused. Ma võin teha ka teise osa sellele videole, kui teil on soovi. Sest ma tean, et siit tekib küsimusi. Näiteks laupäeva pühapäeva kõnede kohta. Näiteks, mis siis, kui ma pean tegema selle kõne kell 8 õhtul või kell 9 õhtul? Või mis siis, kui ma pean selle kõne tegema hommikul vara? Küsige nüüd teie. Kõigepealt, kuidas see video meeldis? Kas te saite väärtust? Ja kas te tahate teist osa? Ja millised on küsimused, mida te tahate, et ma vastaksin teile teises videos? Mul on vastused. Teie küsige. Minu soov sulle on, et ka sina sooviksid saada professionaalseks võrkturundajaks, sest et meil on parem tulevik. Nüüd lähme ja räägime sellest tervele maailmale. Mina tänan.